is mis a Aoibhe agus seo é mar scéal cúla4 bliain. Bhí rí agus banrí an fadó, agus bhí leanmh beagacha. Bhí an áthasarthú agus bhí féasta mórcú sa fálas. Tháinig na sióga maithe chun bhrontanas a chuirt an leanmh, ach ní mhór an sióg brána cura. Tháinig sí agus farragurthaí. Dúirt go rachaigh bear I méar an bhanprinsa nuair bheadh sí séideag agus go bhaigh sí bás. Ach dúirt an tíog ma nachmach sí marmh, ach ina gula go dtí go dteochaigh prinsa. Nuair a bhí an bhanprinsa séideag, cuaigh bear ina méar agus hit sí ina colla. Hit gach duine ina gula, na hanmhatha, na geolaí, gach rud beo. Dá sciacha agus crin timpeall ar an bálas ar fad agus rinne gach duine darmadéir. Ach lámháin tar éis 100 bliain, tháinig prinsa agus chonaic sé an fálas I leor na sciacha agus na crin. Rinne sé a bhealach isteach agus chonaic sé gach duine ina gula. Chonaic sé an bhanprinsa agus thóg sé a lámh agus gúisigh sé gach duine agus go tubann dimig na sciacha is na crin. Bhí féasta mórcú agus fós an prinsa an bhanprinsa agus bhair sí go sonna á sin amach. Sin é mar scéal, gur maith agat.